Kedam tang mati jong ni phai kebar ni Karbiri so adorbar asong atum pen patir piponsi methanga sa hemalong best Karbipo pen best Karbipi Surihini ra krenerkep abha nong-eh kepajir pon bangso maya long best Karbipo nong-eh lun sitli monga phansi pi pajir pon lo alang li phan labang so nong-eh ki pi pona bangke alang li ke charlie pen cheng lok khaya apharman ki claim kedam ka chepat duga phuthak lang ponsi bangso Karbipo nong-eh pi pajir pon lo Lason tak taxi Catherine Teron pia phan Karbipi nong-eh pi pajir ponlo alang lisatame Karbipi ang bong pen kecheng CASF pen finance and account officer ki mando na bang pia joksi Karbipi nong-eh pi pajir ponlo bang somaya long phapangjang alohia man pen Karbiang long autonomous council EM ka cherong pipi alohi sarpo man pen Kanchaskom Mamaipu Ajit Timong KRA Maipu Hukur Singh Rongpi KSS Kongchun Bang Bidasing Rongpi pen chenglok Karsa KSS atum chetong dun Bangso ahud KRA Maipu pen kaning jatengke kedam tang ningkan hini ahud lockdown kira ko joine bangso ajai me deng pon thek thedetlo lasi puthot pening ningkan mesen pen apor long thosi bangso asai deng pon long lo la pen non ki bangjilang arni ansetame la pusona jai me deng pon bomji pusi ningje Sistemnya nekan ini kan guerre de fond là tema kado ko betana ni tuma sini ko jela bang si lockdown ko jone pe ni tuma la ba sa to fiche na na ba kan neglect ba kali stali tum la ba continuous to bomji sila pe ni askar before sa se tum se dan ni bang choro lo alani do ada la ta la pa ni tum lo ya la ni pa ni clear ko kitchen pen ke Charlie pen dan lo alani dan lo lo dan teacher job tak claim la plus alani politics tak claim la pen la pen data ni la alani tonte pin pa alani TikTok ho Charlie kuman pe TikTok kita sistem alani pen anak kita TikTok ho pen non kita alani claim om na si alani pa apuna chak job sini tu hok pen la ta best kan post ta pe Halapu Karbiang long autonomous council EM ka cherong pipi pen kaning je pona tengke bangso nong-eh lun sitli mung pen Catherine Teron pia phan kangwai pen kipia bangke mesen lo athialang litum Karbia khea phan kaching hon thepik lapen khea phan mesen kiklem theka pot nili hin pen ta akiru pilo pusi ningji bangso Karbipi Karbipo program long itu bakal hormat respectif pakai macam masih pini ledak kalau dia bangun ni orang pula aku mal ini tu Karbipo kan kan bayar data lo bakal lama alam ni kaya lama masih lahir dah long masih may pinot pinili ledak Karbipo programa lang itu karsama KRA kangwai pon ke mipik lo News report Longsodaringti Karbiang Long Live